Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, aqjox ghae deuq naeq-aer cawqcawq nmr laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, aqcuiv par ngaeq mawf mir-a lawr. Cawqcawq-eu garkawv aqcuiv par ngaeq mawf mir-a lawr. Manr dawqdaq yawbae ngae nan aer-euq lof-aer, taqngaq narni taqngaq, mawrso narni mawrso laer aer-eu mae lawr. Ngaqshaq nyaef dzaq-eu deuq naeq-aer dawqpae jawr nar ngaqshaq nyaef nya-ir mae laer, shaq tae tae-eu shaq beu beu deuq naeq-aer jawr nar, shaq beu beu nya-ir-eu mae laer dawqdaq daqtaq-euq mae lawr. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir jir aqjox ghae deuq naeq-aer jawr nar, aqjox pyeuf-ir mae laer aerkeuv mawf-eu mae lawr. Arhu ngaq-euq daefzir khawfni, jirbaq dawr-eu deuq, yahawq dawr-eu deuq, paq-aer daq-eu deuq naeq-aer ghoer-euq mirnae, yahawq dawrdawr-aer, jirbaq dawrdawr-aer, paq-aer daqdaq-aer daef yaf-euq ma lawr. Aqjox ghae deuq naeq-aer ghoer nar aqjox pyeuf-ir mya tsawrhaq yaf lawr. Teughaq jirbaq armyav myav dawr nya-eu ngeur nga laer aer-eu artiv keuvni dawr-euq tsawrhaq ma lawr. Khanqsaer ja maqngeur-aer lawr, ja byaq jir maqngeur. Nymr keuv daef-a siq-aer lawr, heulof aer-eu tsawrhaq heudeuq, ngaq-anr bae heulof aer-eu deuq nymr keuv daef-a siq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer daefzir muiqmawf nar, daefzir muiq-eu deuq pov-awr nae cawqcawq nar yawmuiq nga laer, ghaqbif lafkhoer garkawv heu ja-anr jeq pyeuf ma. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar-aq, cawq jov ghae deuq naeq-aer cawq nmr laer ya aer ngaejawr-aq, khoerlof-aer ghae deuq naeq-aer cawq nar pyur javlar mae, heulof-aer ghae deuq naeq-aer cawq nar pyurshuir javlar mae laer aermawf nmr maqngeur-a lawr. Ngar aermawf-aq lawr lawr. Pyurshuir jav-aer mawf nar nmr aqjeq gaq gaq-eu deuq naeq-aer cawq nga nae, pyurshuir jav-aer mawf nar aqjeq gaq gaq-eu deuq naeq-aer cawq-awr nae jeq gaq gaq-eu deuq myawqhaer or or-aer yadaef nga nae arlawr. Aerkhawfni, pyurshuir javlar mawf-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngar ngaeq maqngeur-a lawr. Aqdui-euq yawqha-euq daefzir yawqha-euq ghawrmawr yawmuiq jawrshar dovdov-aer yawshawr shawr laer daefmawf nar, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar muiq nga laer aer-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqluf jeq pyeuf ma arlawr. Arhu ngar uqshoe aerlof-aer jirbaq dawr-eu deuq naeq-aer cawq, yahawq dawr-eu deuq naeq-aer cawq, paq-aer daq-eu deuq naeq-aer cawq mirnae, heulof-aer daef yaf-euq ma arlawr. Aerkhawf arnan ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr nae cawqcawq par ngaejawr-aq, Jarlif gui mawf-eu nuima anrlar, Jarlif gui-awr nae ghaq bif mawf-eu nuima anrlar, dawqcar car mawf-eu nuima anrlar, danrmq diq mawf-eu nuima anrlar, Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu nuima anrlar-euq mae arlawr. Cawqcawq par nar, aqjox ghae deuq naeq-aer cawq par-iq laer khoerlof par pyeuf-eu mae nyir deuq. Teumirnae nyir deuq-anr ghaq bif mawf nya. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq tif, yawzaq tif-anr nae smr lafkhoer gui nar jir garkawv teu anr-a arlawr. Maqtsaq maqdawr-eu deuq hawqjeq-anr taqjawq laer, tsawrhaq yawhaiq deuq garma-anr taqyawf laer aertaq-euq anr-a arlawr. Aermawf-eu-aq maqtsaq maqdawr deuq naeq-aer taqghoe laer aermawf-eu mae. Aqjox ghae deuq naeq-aer ghoe nar aqjox pyeuf-ir mirnae, arhu ma-eu sanqbof jawr haw daq siqnya ngar nae, arhu ba sanqbof jawr ngae, muiqlar dar jawr ngae lawr. Aqpoeq dawq-aer tiq hmq-anr mae nae, tser nyiq nanq laer arlawr, jawr-eu daq siqnya ngar nae aerdov-ar nar janae mr bar lof ni, aqjir nyiq mawr-euq garkawv arlawr. Tiqpov-aq, aqjir jirma tiq mawr banq gheu-awr nae aqjir yaq nyiq mawr puq-anr taq jeq. Aqjir yaq nyiq mawr puq-anr taq ngaejawr-aq, yaerghanr yaq-anr tsaqlar-awr nae uqjeq jaqlaer bawlar-awr nae, aqjir-euq banq khoer bawpyav jeq. Bawpyav ngaejawr-aq, aqjir zaq khoer nyiq mawr tiqpaw tiq mawr tiq mawr bawbyov ghae jeq arlawr, jaqlaer bawlar-awr nae. Khoerngae povjawr-aq, tiq mawr-aq tsawrhaq yawmuiq jawrgar ga-ir-awr nae, tiq mawr-aq tsawrhaq yawhaiq jawrgar ga-ir-aq jeq arlawr. Aqjir heu tsawrhaq yawmuiq jawrgar ga-ir-euq mawr nga taq ngeur nar-aq, tsawrhaq yawmuiq deuq dawq ngaeq-eu yawqnan nav yagaq-eu mirnae, dawq yawmuiq taef-aer ngaeq nya-ir mae jeq arlawr. Tsawrhaq yawmuiq deuq, cawqcawq-eu yawmuiq deuq jawrgar ga-ir ngaejawr-aq, daqyan tiq ghaq lar nar lar-awq, daqnaq lar-awq, ircuf dawr lar-awq, hawq jaq lar-awq, ghaqdoer naqdan lar-awq laer ngaeq nya mae jeq arlawr. Aerkhawf tiq mawr nga taq ngeur nar tsawrhaq yawhaiq deuq smrkhoeq tawr joe deuq jawrgar ga-ir-awr, yawqjawr nav-eu smrkhoeq tawr joe-euq dawq yagaq-eu baqdanae, smrkhoeq tawr joe-euq dawq ngaeq nya-ir mae jeq arlawr. Aqjir tiq mawr-aq, Ghawr tsawrhaq tiq ghaq lavcaev mawr nar, teughaq-anr tanrjoe aqjox-aer joe nga, teughaq-anr smrkhav aqjox-aer khav nga, teughaq-anr mae aqjox ghae nae-euq ya lavdzaq-eu nga laer tov ghae taef-aer ngaeq maeqjeq arlawq. Aqjir tiq mawr-aq, gaq-euq nyir deuq-or, garkawv heukawv-anr tafler-awr aqyuif nyir deuq hawr-eu ngaq-anr maqkaq, yawqghaq nav-euq sharnoeq sharsawr nae, cawq aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar muiq nga laer, yawqha yawqha tserpav birpav nae yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya arlawq. Aqjox ghae deuq naeq-aer cawq nar aqjox pyeuf-eu taef-a. Aerkhawf ngar, cawqcawq laer aer-eu-aq pyurshuir javlar-eu jeq cawq gar aer maqngeur. Arnya-euq ghawrmawr, arnya-euq daefzir bimuiq-eu gharduq aqjox ghae deuq naeq-aer cawqcawq nar muiqdzaeq-eu nga laer, yawqha-euq daefzir-anr yawqha tserpav birpav nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan aqyuif nyir deuq maeqshi cawqcawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae heumyavni dawq ngae jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.